Eçé tarabir dar mikká moile hótom tarabi foillé dui tin niyot foriyóre kessú kessú cuça háito neile goi. Hoóde dui uggúa mariyél, dui ekta mariyéle bout bála óibo engo. Ek zagar maze Háfes sáb uggúa nuwa háfes óiye íbaré háfes sáb ekká goddona dhoóñr mikká, mucór goddona dóil boli mikká ma. Háfes sáb uggúa nuwa háfes óiye íbaré tarabi fúnaibálla raikké. Manúic eéñte beggúne mocuwarar maze hótom tarabi honikka rai no de. Toóu imam sáb ekká bol gorí raikké de, imam sábor egana hísabe. Kintu háfes sáb bicí muthá háfes. Mucór dóil goddona bicí dhoóñr. Ek rakátor maze foóila cúrur rakátor maze foitté, foitté, foitté tin fara foijjonto fori félaiyé. Ho rakátot ze? Ek rakátot. Itattú ek fara zargói diya manúic beggún za cúru, maincé galali gorí zargói. E ala itaré kenda asé mosjidot tulile engo goi, háfes sábore galali gorí dóuda. E muktodi ókkol ezzonor dó nai, eçé beggún zargói. Der fara dessí ar óddiya muktodi ezzonor nai, cúdu imam sáb asé, imam sáb háfes sábor fiçóttu boi dekí dóu, ki imam sáb raikké dóu. Imam sáb íte niyot báñgi félaiye, niyot báñgi íte hoódde aññí ellusa gúm zai. Háfes sáb forát asé kintu foitté, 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 ó bái. Ek rakátor maze tin fara fori félaiye. Tóile ek rakátor maze tin fara foillé, íba zodi éilla éilla zodi 20 rakát foredde óile Kuran der hótom no óibo ba? Ó mare, uite imam sáb gúm zai félaiye, ete imam sáb ottú ellus óiye, háfes sábe niyot salam talam firaiye. Salam firara imam sáb uiththé, gúmottú uiththé. Hoóde imam sábe hoódde manúic iín giyé de aññí honó niyot, nomásor niyotor maze así de no, aññí gúm giyé de hoóde. Hoóde tóile tuñí yó ezzon accíl buli dhaki no diba, tuñí yó tóile nomás no foró, tuñí gúm giyé de, hoóde aññí gúm giyé de. Aññí honó táitam de no, aññí bout age zaitam goi. Aññí ekkána gorí mosjidtán baníbolla buli táki goi dibo, mosjidtán hone báibo, tui ze nomás fore zabi goi, mosjid hone báibo, mosjid baníbolla aññí táki goi di. Ó bái, tin fara Kuran Córif foillé honó manúic loon no fa. Háfes sáb, imam sáb foddot asé, táibolla bóle zut uwar de. Beggúne imam sábe háfes sábore galali gorí gorí zargói de no né. E forictá ókkol zodi ek rakátor maze 6000 bosór tákde óile, ó báiyain, forictá beci náki takot ola, insán beci takot ola? Forictáttu beci takot asé. Forictá beci cókti ola, ek rakátor maze 6000 bosór tái fare. Insán zate tin fara nomás foredde yá muktodi ókkol beggún táki galali gorí gorí. Imam sábottú dui tin lusa gúm ói giyói, imam sábottú nomás thála maribálla tái zargói de, nomás foredde no. Ó musolman ókkol, imam sáb matolla insán zati beci komzur. وخلق الإنسان ضعيفا. Insán beci komzur. Ó bái, insán beci komzur no? Eéñte onorá hoó sai, uiye ki há? Uiye gas há. Uiyor gas háiyore uiyor micínor maze ziín micíne gas íbaré baçe, ficíyore baára zaddin ki hoi faro né? Meçi. Uiyor miçottú gas háiyore micíne dase meçi neladde hoi faro né? Uiyottú meçi neile íin dóille gaa nafak no, íin dóille át duwa no fore. Kintu insáne zodi, ó dase, insáne zodi norom kura, ahlaki kura, íba loi zodi keñsa morille háiyore biínna zin, biínna iín bair goijjé de óile, ó bazi, insánor jiníce keén óibo fán, late dóille keén óibo fán laiggé. Ati iánore sábun loi baade meçi loi dó dhola foré de no na. وخلق الإنسان ضعيفا. Insánottú neele de jiníc iín sábun loi baade meçi loi dó dhola foré. Ui uggúa ettiriñcó jiníc gas háiyore meçi bair gorí dedde hoi faron né? Tóile ui beci doro ola náki insán beci doro? Uiyottú beci ki takot náki insánottú beci takot? Hoó na, insánottú beci takot no na Allah dile uiyottú no ro? Goruye zodi goruye hádde, goruye ki hábar laiggé? Goruye kér há, kintu biínna sóre jiníc ziín bair gorí de, íin loi maincóttu dorhari yó. Maiyafuainde íinoré loiyóre asté asté gór life de hoi faro né? Goruttú neele de íin loi maiyafuainde ki life? Gór life de no né? Insánottú ziín niki bairor íin loi honó uçánot de honó lifa zaibo né honó? Uín loi de homassom gór loi lifa zar, insánor íin loi uçán lifa za náki? Ó Allah, uçár no, honó zagar maze foijjé de dekíle to maincé foóila foóila kemfor maze aiyóre hoóde zikká zaikká ekká baid de en hoó. Buzó? Ó Allah, foóila cúrur maze zikká zaikká baid de aile ehón húcbu ói giyé de, honó húcbu óiye de no. Na kibá bac loiyóre fitin ói giyé de, etolla nakottú ar bac no lade. Etolla insán zatir jinis ín bair óile, goruttú bair óile, ín loi gor lifi fare, ín hazot gole. Insánottú zodi jinis mulalo zodi, mulalo zodi keñsa, enu mulalo isamar loi jinis uggúa bair gorí dile, íba keén óibar laiggé? Ére zodi mula eéñte, mula hoó de íba eéñte háibar cúdur dua, bout zone bac fade, "Oba, oi, tui ki ham goillí en hoó?" No buzó, eéñte ziyada hádde íba bac fadde. Íba zodi o zagattú bair óile beci baidda íba. No buzó? Etolla goruttú zodi neele dóile ín loi lifa za, insánottú neille beci bac ói zagói. Etolla buzá gille goru insánottú aró bout takot ola, goru beci takot ola, ui beci takot ola, insán ebbe komzur. Etolla Allah formadde, "Wa khuliqal insanu zaifa."